สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะปอก็มาพร้อมกับสถาบัน Humber College เลยนะคะซึ่งเป็นสถาบันรัฐบาลนะคะจากฝั่งโตรอนโตนั่นเองนะคะที่มีคอร์สเรียนเยอะมากๆนะคะมีตั้งแต่สายธุรกิจนะคะการออกแบบการแสดงนะคะทำอาหารเบเกอรี่ต่างๆนะคะหรือว่าการส่งออกนะการเลี้ยงดูวิศวะนะคะหรือว่าแฟชั่นต่างๆการโรงแรมออกแบบภายในทุกอย่างคือไอทียังมีเลยนะคะวันนี้ค่ะเราเองก็มาพร้อมกับตัวแทนจากสถาบันโดยตรงนะคะคุณคอลัมน์นั่นเองนะคะที่จะมาให้ข้อมูลแล้วก็อธิบายรายละเอียดคอร์สในวันนี้ค่ะซึ่งถ้าเกิดว่าหากนักเรียนหรือผู้ปกครองท่านใดมีคำถามระหว่างสัมมนานะคะทางเราจะมีช่วง Q&A ค่ะหลังจากพรีเซนต์เพื่อให้ทุกคนได้ถามตอบกันได้ในภายหลังนะคะก็ระหว่างการพรีเซนต์นี้รบกวนปิดไมค์ไว้ก่อนนะคะถ้าเกิดว่าทุกคนพร้อมแล้วเราเริ่มกันเลยค่ะ Hello and welcome everyone. First, I want to thank you for taking the time in Saturday morning in Thailand time, and then even Friday night for you, Colum, in Toronto time zone. It's our pleasure to have you with us today, Colum. Would you please introduce yourself? Sure. Thanks, Opal, so much for inviting me. My name is Callum Sawatsky. I work in the International Center at Humber College, which is located in Toronto. อันนี้คือเขาก็ทำงานที่Humber นะคะที่อยู่ในเมืองโตรอนโตประเทศแคนาดานั่นเองค่ะ So I'm going to give a brief introduction about Humber. Humber is a really big institution, so it's not possible to say everything. I think this week there's been a lot of news about studying in Canada. I know a lot of students feel pretty stressed and they're not sure about what's happening. Even for us, we don't know all of the rule changes, but we want to make sure that students know it does not mean we don't welcome international students to Canada. Canada is a country of immigrants and a country of people from all over the world. And Canada will never stop welcoming students. All the policies put in place are supposed to create a better environment for students and better quality education. And that's the ambition of this. So please don't misunderstand that Canada doesn't want international students. We still very much do. อันนี้นะคะก็คือเขาพูดถึงว่าอันนี้อาจจะมีข่าวมานะคะที่ล่าสุดเลยนโยบายใหม่ต่างๆนะคะก็อันนี้ก็อย่าเพิ่งเป็นแบบเหมือนตื่นตระหนกหรือว่าเป็นที่กลัวไปนะคะเพราะจริงๆแล้วสุดท้ายแล้วแคนาดาเองก็ต้องการนักเรียนต่างชาติอยู่เช่นเดียวกันก็เดี๋ยวอาจจะต้องรออัปเดตเรื่อยๆนะคะจากทางรัฐบาลนั่นเองค่ะ So we're located in the city of Toronto. Toronto is by far the biggest city in Canada. It is not the capital city. A lot of people think that, but it is by far the largest city and it has the largest airport. Unfortunately, we still don't have direct flights to Bangkok, but it's not that far. You can transfer in Taipei or in Tokyo or in Hong Kong. There are a few different options, but we do have more and more Thai students now coming to Toronto and coming to study at Humber. Toronto is known to have the second best quality of living and a very, very safe very safe city for students to study in. And one of the best study destinations in the world. อันนี้นะคะก็คือเริ่มแรกเลยเมืองโตรอนโตนะคะก็จะเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศแคนาดานะคะแต่ว่าจะไม่ใช่เป็นเมืองหลักหรือ capital city นะคะหรือว่าเป็นเมืองหลักเนอะหรือว่านั่นเองนะก็จะไม่ใช่เป็นเมืองหลักที่ของประเทศแคนาดานะคะก็แต่ก็จะมีนักเรียนจากหลายเชื้อชาตินะคะแล้วก็ของคนไทยเนี่ยนักเรียนไทยก็มีมาที่ทางตัว Humber College เช่นเดียวกันนะคะก็อันนี้เองนะคะก็ตรงนี้ก็ถึงแม้ว่าในไฟล์จะไม่ได้มีตรงบินตรงมาจากกรุงเทพนะคะแต่ว่าก็ยังมีคนไทยอยู่ที่เมืองโตรอนโตด้วยเช่นเดียวกันค่ะ Okay, the strength of our school is everything about work. This has always been the strength of Humber College. For most of the last 10 years, we have had the highest employer satisfaction and the highest employment within 6 months. So helping students find jobs and giving students job skills is really where Humber stands out from the other colleges in Toronto. Right now, we have about 7,000 international students and a growing number from Thailand, but our total student number is actually about 100,000. We have about 35,000 full-time students, but most of our students are Canadian part-time students, which bring our number to almost 100,000. We have students from over 130 countries, and about 80% of our programs include either a work placement or a co-op. อันนี้นะคะก็คือเริ่มแรกก็เลยเขาจะ
ตัว Humber อะค่ะเขาเองเนี่ยก็ให้ความสำคัญในเรื่องของการที่นักเรียนจบไปจะได้มีงานทำต่อนั่นเองนะคะดังนั้นอันเนี้ยค่ะก็คือเขาก็จะมีเป็นสถิตินะคะหรือว่าจะเป็นสถาบันต้นๆเลยนะคะที่นักเรียนสามารถที่จะได้งานหลังจากจบแล้วภายใน6เดือนหลังจากจบนั่นเองนะคะก็ตรงนี้เองก็มีนักเรียนต่างชาติ6,500คนหรือ7,000คนขึ้นไปนะคะแล้วก็จะมีนักเรียน full time ที่ทั้ง full time แล้วก็เป็น part time ที่เป็นคนที่นี่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะดังนั้นตรงนี้เองก็หลายๆนักเรียนที่มาเรียนที่ Humber ก็จะมีนักเรียนจากหลายๆชาตินะคะมีมากถึง130บวกชาตินั่นเองนะคะแล้วก็เขาก็จะมีเป็นคอร์สที่มีทั้งโคออปหรือว่ามีการทำงานด้วยนะคะหรือว่าเป็นการฝึกงานนะคะมากถึง80เกือบ80%เลยนะเนี่ยที่มีคอร์สที่มีแบบมีฝึกงานด้วยค่ะ Most of this slide kind of covers what I just mentioned. So, like mentioning the number of students we have and the percentage of international. We are, in some measures, the largest college in Canada. We have two really big campuses, and then we have one smaller campus that are all run by Humber College itself and are all public institutions. Humber is a balance of theory and practical knowledge, but we've always kind of slid a bit towards the practical knowledge side. Humber's focus has always been around job skills, and that's kind of what separates us from a lot of the colleges. If you're looking to play a sport, we actually have 20 varsity teams. Our badminton team, the coach of our badminton team is actually a Thai graduate. So it was a Thai student who studied at Humber. She was on our badminton team. She finished her studies, and then she got a job at our school as our badminton coach. So we have a really, really great Thai graduate who's part of our team, part of our faculty. We also have over 50 student clubs and lots of mentorship programs. Humber sends more students abroad than any of the colleges in the region. So if you're looking to do your studies at Humber, but maybe you want 1 month or 4 months study abroad, we send students to Finland, to France, to Japan. We send students all over the world. And after you finish your program at Humber, since we are a public institution, you're eligible for anywhere between a 1 to 3 year postgrad work program. อันนี้นะคะก็คือในเรื่องของการที่มาเรียนที่ Humber นะคะก็เขาจะเป็น largest college in Canada คือเป็น college หรือสถาบันหรือสถาบันนะคะที่ใหญ่ที่สุดในประเทศแคนาดาเลยนะคะก็นักเรียน full time ของที่นี่ก็จะมี 33,000 คนนะคะแล้วก็ 6,500 นักเรียนเนี่ยก็จะเป็นทางด้านนักเรียน international หรือว่านักเรียนต่างชาตินั่นเองนะคะซึ่งอันนี้เองอย่างเมื่อกี้ที่เขาบอกว่าก็จะมีเป็นแสนอะไรเงี้ยค่ะเป็นเพราะว่าก็จะมี part time ด้วยนะคะที่เป็นของคนที่นี่เนาะนั้นตรงนี้ค่ะก็เลยทำให้นักเรียนที่มาเรียนที่ Humber ค่อนข้างเยอะเลยนะคะอันนี้เองก็อย่างที่เมื่อกี้บอกเลยอย่างที่เมื่อกี้บอกนะคะก็คือเขาจะมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่ที่สุดในประเทศแคนาดาเลยนั่นเองนะคะแล้วก็จะมีเรื่องของการเรียนนะคะก็จะมีการบาลานซ์หรือว่าจะมีในเรื่องของการเป็นเรื่องเรียนแบบที่มีทฤษฎีด้วยนะคะแล้วก็มี practical หรือการปฏิบัติด้วยนั่นเองนะคะดังนั้นก็จะไม่ได้เน้นไปทางทฤษฎีทีเดียวหรือว่าเน้นไปทางปฏิบัติทีเดียวนะคะแต่ว่าก็จะมีบาลานซ์ตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะคะทีนี้ก็ในเรื่องของทีมหรือว่าในเรื่องของการกีฬาต่างๆนะคะหรือว่าเป็นคลับหรือว่าเป็นชมรมเนี่ยทาง Humber ก็มีเช่นเดียวกันนะคะก็มีมากกว่า20บวกทีมเลยนะคะแล้วก็50บวกคลับหรือว่าชมรมชมรมของนักเรียนนั่นเองนะคะหรือว่าเป็นพวก mentorship นะคะซึ่งก็คือ mentorship คือการที่มีเป็นรุ่นพี่นะคะมาให้คำแนะนำรุ่นน้องนั่นเองนะคะทีนี้ทีมที่เขายกตัวอย่างค่ะก็คือจะเป็นทีมแบดมินตันนะคะที่จะมีนักเรียนคนไทยค่ะที่เขาจบไปแล้วนะคะแล้วก็มาเป็นโค้ชให้กับนักเรียนที่นี่นะคะนี่ก็เป็นนักเรียนคนไทยในทางทีมแบดมินตันนั่นเองนะคะแล้วก็ของ Humber เองค่ะเขาก็จะมีเป็นออนไลน์นะคะก็คือสามารถที่จะเรียนที่นี่ไม่ระยะสั้นนะคะแล้วก็ไปเรียนต่างประเทศก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็นักเรียนหลังจากจบนะคะก็สามารถที่จะขอวีซ่าทำงานต่อได้นะคะ1 ถึง 3 ปีนั่นเองแต่ตรงนี้อย่างที่บอกว่านโยบายใหม่ออกมานะคะทำให้ตรงนี้ยังต้องรออัปเดตจากนโยบายอีกทีนึงค่ะ Okay, I mentioned we have 3 campuses. So our largest campus is called our North Campus, which is actually very close to the airport. So when you fly into Toronto, you have about a 50% chance of going over top of our North Campus. So you'll see it from overhead. The campus itself is a lot of buildings tied together, but there's also a really beautiful green park that's part of the campus. A lot of people take their wedding photos there. So it is a really, really beautiful place, very close to the airport when you land in Toronto.
It has the same things as our other campuses. So it has a library, study area, athletics facilities. So we have a gym, a variety of places to eat. There's a food truck. And something that separates it from our other campuses is it does have its own indoor pool and a spa, which I think we're the only college that has a spa. I might be wrong. Yeah, I haven't heard โอเค อันนี้นะคะก็คือของ Humber มีทั้งหมด3แคมปัสเลยนะคะ อันดับแรกคือจะเป็น North Campus ก็คือจะเป็นแคมปัสที่ใหญ่ที่สุดของ Humber นั่นเองค่ะก็อันนี้นะคะก็จะมีแคมปัสตรงนี้นะคะจะมีนักเรียนมากถึง19,000 full time students หรือว่าเป็นนักเรียนที่เรียนเต็มเวลานั่นเองนะคะก็ตรงนี้นอกจากในเรื่องของการเรียนแล้วค่ะเขาก็จะมีเซอร์วิสหรือว่าการให้บริการน้องๆนักเรียนอื่นๆเช่นเดียวกันเช่นเรื่องของห้องสมุดนะคะหรือว่าจะเป็นห้องที่เอาไว้อ่านหนังสือทำกันบ้านนะคะหรือว่าจะมีในเรื่องของ writing หรือว่า math center ก็คือจะเป็นห้องที่ให้ช่วยนักเรียนในเรื่องของการสอนเรื่องเลขนะคะหรือว่าสอนการเขียนได้ฟรีนั่นเองนะคะแล้วก็จะเป็นในเรื่องของการออกกำลังกายค่ะทีนี้ก็จะมีร้านคาเฟ่ร้านอาหารนะคะที่นักเรียนสามารถที่จะมีร้านอาหารอยู่ในตัวแคมปัสเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะที่นี่ก็จะมีอินดอร์พูลหรือว่ามีสระว่ายน้ำข้างในนะคะแล้วก็จะมีสปาด้วยนั่นเองนะคะก็สปาจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างแปลกแล้วก็ไม่เคยได้ยินว่าที่ไหนมีนะคะนี่ก็ค่อนข้างยูนิคหรือว่าค่อนข้างเป็นอะไรที่แบบไม่ค่อยเห็นที่อื่นมีสปาในมหาลัยหรือว่าในวิทยาลัยนะคะซึ่งอันเนี้ยค่ะอย่างที่เมื่อกี้นะก็ทางเขาก็คือแนะนำมาว่าสถาบันเนี้ยค่อนข้างสวยนะคะแล้วก็มีสวนด้วยค่อนข้างใหญ่เนาะทำให้ในบางช่วงค่ะเขาก็มีการจัดถ่ายรูปพรีเวดดิ้งหรือว่าการถ่ายรูปแบบว่างานแต่งงานหรืออะไรอย่างนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจเหมือนกันyeah all good Something that's also part of our North Campus, which is quite new, is called the Barrett Center for Technology and Innovation. This is a space at our North Campus which no other school has. It houses the most advanced engineering equipment in the country. So when students want to use the equipment that they'll use at the biggest companies on the job, we have it there. And we're partnered with a lot of these big engineering companies as well. So students who are in programs like electromechanical or computer engineering or mechanical engineering will have a chance to use this space and to use this advanced equipment that no other college has. โอเคอันนี้นะคะก็คือ North Campus ก็จะมีตึกที่เรียกว่า Barrett Center for Technology Innovation นะคะก็คือจะมีความล้ำสมัยหรือว่าค่อนข้างที่จะแบบ advance ในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆที่สุดแล้วนะคะก็คือจะเป็นเหมือนล้ำที่สุดในประเทศแคนาดานะคะก็อันนี้ก็คือจะเจอที่ตึกตรงนี้เลยไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆนะคะก็จะค่อนข้างที่จะมีนวัตกรรมใหม่ล่าสุดก็จะอยู่ที่ตึกนี้นั่นเองค่ะ Okay. Our other large campus is called the Lakeshore Campus. This campus kind of feels more like a classic university. There's a really big green space with apple trees, and there's a very big beach nearby and buildings that are over 100 years old. So it kind of feels like a classic university campus. If you're studying a bachelor degree or a lot of postgrad programs or a lot of more social work type programs, you would be located at this campus. It doesn't have as many students as our North Campus, but it's just as easy to access with public transport. A lot of students ask if they need a car coming to Humber. Absolutely not. I used to have a car. When I moved to Toronto and started this job, I got rid of it. Humber is very, very convenient for public transport. ก็จะอันนี้นะคะคืออีกแคมปัสหนึ่งเรียกว่าเลคชอร์จะเป็นแคมปัสที่อาจจะไม่ได้มีนักเรียนเยอะขนาดนั้นในแคมปัสนี้นะคะแต่ว่าก็จะเป็นแคมปัสที่หนึ่งเลยคือค่อนข้างที่จะมีความวินเทจนะคะมีความแบบเก่าแก่ในรูปร่างของตึกนะคะแล้วก็อันนี้เองก็จะนักเรียนที่เป็นนักเรียนที่เรียนทางด้านปตรีปริญญาตรีนะคะจะมาเรียนที่ตรงนี้สิ่งที่นักเรียนปริญญาตรีมาเรียนตรงนี้ค่ะก็คือเป็นเพราะว่าง่ายต่อการเดินทางค่ะตรงนี้เองก็จะสามารถเดินทางได้สะดวกนะคะก็คือไม่จำเป็นต้องมีรถนั่นเองนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตึกอย่างที่บอกคือตึกก็จะมีความเป็นสไตล์ของเขาเป็นวินเทจแล้วก็จะมีนักเรียนของปตรีหลักๆนั่นเองค่ะOkay, our newest campus, which is the smallest one,
is located right in the heart of downtown Toronto. So this is actually closest to the busiest subway station in the city. So if you're looking for like right downtown, you want that downtown life, and you're looking for a graduate program, then this could be a great campus for you. The focus of this campus, because it's graduate programs, is really about connection to business. So a lot of the biggest companies in Toronto are actually located really close to this campus. So the staff and the faculty at the campus try really, really hard to connect students with those companies, whether that's for part-time jobs, for their internship, or even potentially for work after they finish their program. The one-year postgraduate programs at this school also have some transfer options to master's degrees. So if a student wants to do a one-year postgrad and transfer to a master's degree, there's lots of options for that at our downtown International Graduate School campus. When you say like transfer to master, you mean like master in Humber or? No, it's actually outside. So we have a few different partnerships. Probably the most notable one is with Toronto Metropolitan University, which is also located in downtown Toronto, but there are other options as well. อ๋อใช่อันนี้นะคะก็คืออีกแคมปัสหนึ่งเรียกว่า IGS หรือเป็นแคมปัสที่ใหม่ล่าสุดนะคะแล้วก็จะเป็นแคมปัสที่อยู่ใจกลางเมืองโตรอนโตเลยนะคะก็สำหรับใครที่อยากอยู่ใจกลางเมืองโตรอนโตแบบนี้นะคะก็จะเป็นนักเรียนที่จะเป็นเรียนในเรื่องของ graduate หรือว่าทางปริญญาโทหรือว่าเป็นระดับปริญญาโทขึ้นไปนะคะตรงนี้เองอะค่ะเขาก็จะมีเป็นการเรียนที่ Did you say postgrad 1 year? Yeah, postgrad. Yeah. So some of the postgrads are 1 year and some are 2 years. The 2-year postgrads don't transfer to masters, but some of the 1-year ones do. ก็ตรง postgrad degree นะคะหรือว่าเป็นคอร์สที่มีวุฒิเป็น postgrad นะคะจะมีเป็น2แบบ2 ปีกับ1 ปีนะคะถ้าเป็น1 ปีบางด้วยความที่ Humber ค่ะเขาจะมีเป็นpartnership หรือว่าจะมีการที่โคกันกับมหาลัยอื่นๆนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะเราสามารถเรียนที่ Humber เป็น postgrad 1 ปีแล้วก็ต่อ1 ปีเป็นปอโททางมหาลัยอื่นที่อยู่ในใจกลางเมืองโตรอนโตได้เช่นเดียวกันนะคะ Our requirements for Thailand are outlined here. I can't pronounce the Thai name, so I'm just going to use the abbreviation. Yeah. But if you're looking for a 2 or 3-year diploma, we're looking at the MAW6 with a minimum grade of 2 in relevant subjects. If you're looking for a 4-year bachelor degree, we take the MAW6 with a minimum grade of 3 in relevant subjects. And if it's a 1 or 1.5-year undergraduate certificate, these are programs like plumbing, electrician, carpentry, kind of those hands-on. The requirement is the MAW6 with a minimum grade of 2. And for postgrad programs, we need a bachelor degree. We don't look at the grade, but we just look at the bachelor degree. And then, of course, on top of that, for all these programs, we also need an English test or completion of an English program. Perfect อันนี้นะคะก็คือจะเป็นในเรื่องของการสมัครค่ะการสมัครใช้อะไรบ้างนะคะเริ่มจากที่เป็นเกรดมัธยมก่อนเลยนะคะก็ถ้าเราลงเป็นดิโพมาหรือว่าลงเป็น Advanced Diploma นะคะเราจะใช้มัธยม6นะคะด้วยเกรดที่ไม่ต่ำกว่า2นะคะกับสาขาที่ต้องใช้ในสาขานั้นที่เราต้องการเรียนนะคะก็บางส่วนใหญ่ก็จะเป็นเลขหรือว่าวิทย์แล้วแต่ว่าเราสนใจเรียนอะไรที่ Humber นั่นเองนะคะเขาจะดูเกรดตรงนี้นะคะที่ทาง Humber เขาจะดูสำหรับคอร์สนี้ว่าจะต้องดูเกรดในตัววิชาไหนนั่นเองนะคะส่วนต่อมาเป็นดีกรีค่ะดีกรีก็คือจะเป็นทางด้านของปริญญาตรีนั่นเองนะคะถ้าปริญญาตรีเขาก็จะดูว่าม.6 เราเนี่ยค่ะเกรดอยู่ที่3ขึ้นไปสำหรับวิชานั้นๆที่เกี่ยวข้องกับคอร์สที่เราเลือกหรือเปล่านะคะหรือถ้าเกิดว่าเป็น1 ถึง 1.5 ปีของ undergrad certificate เป็น certificate ที่ยังไม่ถึงขั้นที่เป็นมากกว่าป.ตรีนะคะก็คือเป็นอนุปริญญาตรีนั่นเองนะคะตรงนี้ก็จะดูม.6 เหมือนกันนะคะที่เกรดจะเริ่มต้นที่2ในวิชาที่ใกล้ในวิชาที่ต้องใช้กับที่ตัวที่เราจะลงนะคะแล้วก็อันสุดท้ายค่ะเป็นตัว graduate certificate ก็คือเป็นอนุปริญญาโทนะคะก็คือหลังจากที่นักเรียนจบป.ตรีแล้วนะคะถึงสามารถที่จะมาลงตรงนี้ได้นะคะซึ่งอันนี้ก็จะดูเป็นใบจบปริญญาตรีนั่นเองแต่จะไม่ได้ดูเกรดนะคะแต่เขาก็จะดูว่าบางโปรแกรมจะดูว่าเราจบในสาขาที่ใกล้เคียงกันมาหรือเปล่านั่นเองค่ะWe offer 3 different start dates at Humber, so students can start in January or in May or September. September is the biggest opening, just like all schools.
Below this, it says sometimes when students are recommended to start their application, but just as Opal will tell you, it's best to just apply early. Some programs, especially if you want a health program, things like nursing or biotechnology or occupational therapy, these fill super fast. So the best thing is just to apply as early as possible. But you can see the recommended dates here. ใช่อันนี้นะคะเมื่อกี้ขอเสริมว่านอกจากเกรดแล้วอันที่เขาดูก็คือจะเป็นเรื่องของภาษานั่นเองนะคะก็อาจจะเป็นทางด้านของผล IELTS หรือว่าเป็นการเรียนพาธเวย์แล้วแต่นั่นเองนะส่วนอันนี้ค่ะก็จะเป็นในเรื่องของเทอมนะคะเทอมเขาจะมีทั้งหมด3เทอมมีมกรานะคะพฤษภาแล้วก็กันยายนนะคะ3เทอมนี้เทอมที่ใหญ่ที่สุดจะเป็นเหมือนกับทุกที่ก็คือเทอมกันยายนนั่นเองค่ะทีนี้ในเรื่องของการสมัครอะค่ะเขาก็จะมีเดดไลน์ว่าถ้าเราสนใจที่เราจะสมัครในช่วงของSeptember หรือกันยายนเนี่ยเราจะต้องสมัครไม่เกินวันที่เท่าไหร่เป็นแบบนี้ไปนะคะแต่จะแนะนำว่าอันเนี้ยค่ะถ้าเกิดเขาเริ่มเปิดสมัครปุ๊บเนี้ยค่ะแนะนำให้รีบสมัครยิ่งคือส่วนใหญ่แล้วเขาจะเป็นเหมือน first come first serve หรือว่าเป็นการที่แบบใครสมัครก่อนได้ก่อนนะคะแต่ว่าบางอย่างเช่นบางสาขาเช่นสาขา healthcare หรือว่าสาขาในเรื่องของการสายสุขภาพจะค่อนข้างแข่งขันกันดังนั้นก็ถ้าเราสมัครได้ค่อนข้างไวหลังจากที่เปิดเลยเนี่ยก็จะอาจจะมีโอกาสที่จะได้ที่นั่งได้ไวกว่านั่นเองค่ะ Okay, the cost to study at Humber is laid out here. If you're doing an English language program, each level, which is 2 months, is about 3,300. A 2 or 3 year advanced diploma or certificate is anywhere between 16,000 and 21,000. A bachelor degree is 19,000 to 21,000, and a postgraduate program is anywhere from 17,500 to 21,000 per year. These costs do include health insurance and school fees, but of course they don't include things like housing or food. โอเคอันนี้นะคะจะเป็นราคาค่าเรียนค่ะก็เริ่มตั้งแต่ EAP คือเป็นคอร์สภาษาค่ะก็สามารถเรียนคอร์สภาษาได้กับทาง Humber เช่นเดียวกันนะคะซึ่งก็จะอยู่ราคาอยู่ที่ 3,330 ประมาณนี้นะคะต่อ2เดือนหรือว่าจะเป็นดิโพลมาที่เป็นราคา 16,000 จนถึง 2,000 ต่อ1ปีหรือว่าจะเป็นทางดีกรีหรือว่าจะเป็นbachelor หรือว่าเรื่องของปริญญาตรีนั่นเองนะคะก็อยู่ที่ 18,000 จนถึง 20,000 กว่านะคะต่อ1ปีแล้วก็ post grad ที่เป็นอนุปริญญาโทนะคะก็จะอยู่ที่ 17,000 ถึง 20,000 ต่อปีเช่นเดียวกันค่ะซึ่งราคานี้นะคะก็คือจะรวมในเรื่องของประกันสุขภาพนะคะแล้วก็จะเป็นค่าธรรมเนียมต่างๆที่นักเรียนต้องใช้ในการเรียนในคอร์สนั้นๆนะคะแต่จะไม่ได้รวมในเรื่องของค่าที่พักนั่นเองค่ะ Okay, I won't go into this too much, but if you're applying for a diploma, most students are doing IELTS, and that requires a 6. If you're looking for a 4-year bachelor degree, the IELTS is 6.5, and a postgrad is also 6.5. We are seeing more and more Thai students now do a test called PTE, which I think is maybe sometimes a bit faster to get a test time. So we do accept PTE as well. We need a score of 53 for a diploma, 58 for a bachelor degree, or a little bit higher for a postgraduate program. We accept other tests as well. We are currently accepting Duolingo. I don't know if we'll continue to accept it, but we do take Duolingo right now as well. If you don't want to do one of those English tests, or maybe you can't quite reach the grade, you can join our own English program, or else Opal can guide you to a lot of English schools, either in Vancouver or Toronto, where you can complete an English program there. We have agreements with some of those schools. And when you finish, you can come to Toronto to study after at Humber College. perfect อันนี้นะคะก็คือจะเป็น requirement หรือว่าเป็นในเรื่องของการสมัครแล้วเราต้องมีอะไรบ้างนอกจากเกรดแล้วอะค่ะก็คือจะเป็นในเรื่องของภาษาซึ่งภาษาค่ะเขาก็จะมีให้ดูว่าโอเคจะมี EAP ที่เรียนกับของ Humber นะคะหรือว่า IELTS นะหรือว่าTOEFL Cambridge Test หรือ PTE หรือ Pearson นั่นเองค่ะนอกจากตรงตารางนี้ค่ะสิ่งที่เขากำลังรับอยู่คือ Duolingo ค่ะถ้าเกิดว่านักเรียนอยากที่จะทดสอบสามารถทดสอบใช้ข้อสอบนี้ได้หรือถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้พร้อมที่จะสอบหรือไม่อยากจะสอบเราสามารถเรียนเป็นพาธเวย์ได้ซึ่งพาธเวย์สามารถจะมาสอบถามมาปอหลังมาอีกทีได้ค่ะว่าสถาบันไหนที่มีพาธเวย์กับ Humber บ้างเขาก็จะมีค่อนข้างหลากหลายตัวเลือกให้เราได้เลือกราคาแล้วก็ลองสอบดูระดับผลก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ Okay. The cost to study at Humber, including all living costs, could be anywhere from about $30,000 to $35,000 per year. Please keep in mind, since Humber is a public college, you are allowed to work part-time while you study,
And most of our students, whether they're Canadian or international, are working part-time. I mentioned before that Humber's strength is work. So we have a wonderful team that will help you for free to get a part-time job while you study at Humber. So as long as you use that free service, we can help you get a part-time job while you're studying. But please remember, the main reason you're at Humber is to study. So don't spend all your time working. We know you need to spend some time working to make some money, but your priority should be doing well in school and making sure that you pass your classes so you can graduate and be successful once you complete it. sounds great อันนี้นะคะก็คือจะเป็นในเรื่องของ cost of living หรือว่าอ่ค่าใช้จ่ายปกติในประเทศแคนาดาหรือว่าในตรงของโตรอนโตนั่นเองนะคะก็ค่าใช้จ่ายต่อปีอะค่ะเขาจะคำนวณคร่าวๆประมาณ 30,000 ถึง 35,000 เหรียญแคนาดานะคะต่อปีนะคะซึ่งอันเนี้ยค่ะจากที่บอกว่านักเรียนของ Humber นะคะด้วยความที่ Humber เป็นcollege ของรัฐบาลนะคะนักเรียนสามารถทำงานเป็น part time ได้ในช่วงเรียนอยู่นะคะ part time คือ20 ชั่วโมงต่ออาทิตย์นั่นเองนะคะซึ่งอย่างที่ทางคอลัมน์แจ้งนะคะคือของ Humber เขาก็จะมีในเรื่องของ service ที่จะช่วยนักเรียนในเรื่องของการหางานแม้กระทั่งพาร์ทไทม์นะคะหรือว่าหางานตอนช่วงโคออปหรือว่าช่วงฝึกงานหรือว่าปิดเทอมเขาจะมีทีมที่คอยช่วยเราตรงนี้ด้วยนะคะดังนั้นก็สามารถที่จะเข้าไปสอบถามหรือว่าขอคำแนะนำได้จากทีมที่ Humber มีให้นักเรียนได้เลยนะคะแต่เขาก็จะมีแนะนำมาว่าอันเนี้ยสุดท้ายแล้วทาง Humber เองก็อยากที่จะให้นักเรียนนะคะเขาเรียกไงนะเหมือนตั้งใจกับการเรียนด้วยเหมือนกันนะคะไม่ใช่ว่าเราแบบไม่ใช่ว่าจะมุ่งมั่นทำแต่งานนะเราจะต้องตั้งใจเรียนให้ได้เกรดดีๆเพื่อที่จะได้งานที่ดีต่อไปในอนาคตเช่นเดียวกันค่ะ Okay, we do have some scholarships available to students, but just to be honest, they're quite hard to get. We've switched to a new student where we kind of just check the best student by country. So this means if a Thai student is applying for an undergraduate program, either the diploma or the advanced diploma, and they're the best student from Thailand that semester, they can get a $2,000 scholarship. So it's not that easy to get, but it is possible. Please know you don't need to apply for the scholarship. They're automatic, and the system will just choose the best Thai undergraduate student to give the scholarship to. อันนี้นะคะก็คือจะเป็นทุนการศึกษานั่นเองค่ะแต่ทุนการศึกษานี้อาจจะยากนิดนึงนะคะเป็นเพราะว่าเขาก็จะเลือกแยกจากเหมือนเลือกตามประเทศนั่นเองค่ะดังนั้นเขาก็จะดูว่าคนที่ได้เกรดหรือว่าที่มีความคุณสมบัติที่สูงที่สุดในของประเทศในของคนไทยอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะได้ทุนนั้นไปนะคะแต่ว่าทุนตรงเนี้ยค่ะนักเรียนไม่ต้องที่ไม่ต้องสมัครเพิ่มหรือว่าไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะก็จะเป็นทุนที่ได้อัตโนมัติค่ะดังนั้นอันนี้ก็เป็นทุนสำหรับนักเรียนที่ได้คะแนนสูงๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษานะคะหรือว่าจะเป็นในเรื่องของเกรดตอนมัธยมหรือปริญญาตรีนั่นเองค่ะก็จะเลือกจากท็อปของประเทศนั้นๆค่ะ So it's a bit harder to get those scholarships, but the scholarship that's much easier to get is our bachelor degree scholarship. So if you're coming for a 4-year bachelor degree, you can receive an entrance scholarship of anywhere between $1,500 to $4,000. And as long as your grade from Thailand is the equivalent of 80% or higher, you can get this money every year, which means you could get somewhere between $8,000 to $16,000 for your studies at Humber. As I understand, this is the most generous of any of the Toronto colleges, but it's just for bachelor degrees. And again, for this scholarship, you don't need to apply. We just look internally at your grades from your high school in Thailand. Sorry, so this is for the grade for high school, and then they will get it every semester? They'll get it every year, as long as they maintain an average above 80% at Humber. So if a student's average in Thailand was, say, it's 87, so they would get $3,000 for the first year. And as long as they keep their grade at 80% or higher at Humber, we'd give them that money every year. So over the whole time, it would be $12,000. ว้าวโอเคอันนี้คือจะเป็นทุนที่ง่ายขึ้นมาหน่อยนะคะแต่ว่าจะเป็นเฉพาะของปริญญาตรีเท่านั้นนะคะก็ถ้าอันนี้คือสำหรับในกรณีที่นักเรียนได้เกรดที่ไทยนะคะหรือว่าเกรดที่ประเทศของเราเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ด้านนี้คือ75จนถึง95หรือสูงขึ้นไปเนี่ยแล้วแต่ว่าเราอยู่ที่เกณฑ์ไหนนะคะถ้าสมมติเมื่อกี้ที่เขายกตัวอย่างคือจะเป็น87นะคะถ้าเกรดของเรา87นะแสดงว่าเราได้3,000ตรงนี้ค่ะเราจะต้องเมนเทนเกรดของเรา
ที่ Humber เช่นเดียวกันคือเราจะต้องได้เกรดของ Humber ค่ะอย่างให้ได้ไม่ต่ำกว่า 80% นะคะดังนั้นก็คือเราก็จะได้ 3,000 ทุกๆปีไปนั่นเองซึ่งถ้าเกิดอย่าง Bachelor หรือปอตรีค่ะเราจะเรียนทั้งหมด4ปีนั่นหมายความว่า4ปีตรงนี้ค่ะนักเรียนถ้า maintain เกรดหรือว่าทำให้เกรดได้อยู่คงที่เหมือนเดิม80ขึ้นไปอะค่ะเราก็จะได้ทุนตรงนี้ถึง 12,000 เหรียญเลยในช่วง4ปีตรงนี้ที่เราเรียนที่ปอตรีที่นี่ค่ะ Okay. We do have housing on campus. So if you wanted to live at Humber College, there is housing at our larger two campuses, so the North Campus and the Lakeshore. Most of our students live off campus, and you're certainly welcome to do that. But if you're doing that, Humber does not really assist with that. So we provide students with websites, which are listed right here. But if you wanted to live in our residence, Humber's residence room, students always have the room to themselves, which is quite nice. You always have your own bedroom. And it's a really, really beautiful facility. When I first moved to Toronto and I got my job at Humber, they actually let me stay in the dormitory for a week. And it was very, very comfortable. Yeah. But I'll go in and I'll show a little bit about the kinds of rooms that we have. Sure. อันนี้นะคะก็คือจะในเรื่องของที่พักนะคะที่พักก็จะมีในเรื่องของการอยู่ในหอนะคะแล้วก็หอจะมีอย่างสองแคมปัสที่เขามีหอให้นะคะหรือว่าอยู่ข้างนอกเขาก็จะไม่ได้มีเป็นพาร์ทเนอร์ให้ขนาดนั้นนะคะแต่เขาก็จะมีลิงก์ให้นักเรียนเข้าไปหาที่พักข้างนอกแคมปัสได้นะคะแต่ว่าอันนี้ก็คือจะเป็นตัวอย่างของในหอในนั่นเองค่ะที่ค่อนข้างสะดวกสบาย yeah go ahead Sure. And this is just a picture of one of the rooms in our larger type of dormitory. And you can see just how much space is in this room. And that's all for just one student. So this isn't really as much like a classic dorm room, which is really small and usually two students together. These are quite spacious living spaces. อันนี้นะคะทุกหอของเขาเนี่ยก็1ห้องนอนจะสำหรับนักเรียน1คนนะคะดังนั้นก็จะแตกต่างจากที่อื่นที่โอเคหอเราอาจจะคิดว่ามันแบบเล็กแล้วก็อยู่ด้วยกันหลายคนนะคะแต่ว่าของ Humber เองเนี่ยถ้าเป็นหอในคือจะไซส์ขนาดนี้เลยแต่ว่าอยู่คนเดียวนั่นเองค่ะ Yeah. So we do have the more traditional type of dorm room, which is shown here, which does have a smaller bed. And then there's kind of group washrooms, which are shared by students of the same gender, where there are shower rooms and toilet rooms. This type of room is a bit more affordable than the other type of room. It's closer to $10,000 per year, but still a comfortable space where students do have a room all to themselves. อันนี้นะคะก็คือจะเป็นตัวอย่างห้องนะคะของแคมปัสนอร์ทนั่นเองนะคะก็จะเป็นห้องนอนส่วนตัวนะคะแต่ว่าก็จะแชร์ห้องน้ำที่นี้ในที่นี้นะคะก็คือจะแชร์ห้องน้ำในกับนักเรียนที่เป็นเพศเดียวกันนะคะก็หญิงแชร์ห้องน้ำกับหญิงชายแชร์กับชายนั่นเองเนาะซึ่งอันเนี้ยค่ะราคาจะอยู่ที่ประมาณ 10,000 ต่อปีนั่นเองค่ะ This is our other style of room, which is at both campuses, the North and the Lakeshore. This is a bit more like an apartment, and it's the room that I showed in the picture. So students have a large bed, they have a large desk, there's a big window, and then the students, between the two of them, will share kind of a little kitchen space and a bathroom. So you share that with just one other student, but your room itself is just yours. So you have your own room with the own lock. That's your entire space for yourself. Perfect อันนี้นะคะก็คือจะเป็นหอในสำหรับ Lake Shore แล้วก็ North Campus นั่นเองนะคะซึ่งก็จะเป็นเหมือนที่รูปแรกนะคะที่เขาให้ดูที่มีนักเรียนอยู่ในรูป3คนนั่นเองเนาะก็อันนี้ค่ะห้องแบบนี้นะคะจะเป็นห้องนอนที่เป็น2ห้องนอนแบบนี้เป็นส่วนตัวเหมือนกันนะคะก็คือคนละห้องนอนที่เป็นห้องส่วนตัวเนาะแต่ว่าจะเป็นแชร์ส่วนกลางกันแค่2คนในภาพเลยนะคะตัวนี้เองก็คือจะค่อนข้าง private เข้ามาหน่อยนะคะแล้วก็แชร์ห้องน้ำกันแค่2คนนั่นเองค่ะเนี่ย Okay, these are the different costs for the rooms. So if you're getting a regular meal plan, the smaller one now will cost a little bit under 10,000, and then the larger one will cost closer to 11,000. Please know there's 3 different meal plans here, and I always recommend to international students to get the one called regular dining plan. If you want to cook for yourself, there's kind of a large kitchen space where students can cook for themselves. I think the food in our dormitory is good, but eventually you'll miss Thai food and you'll want to cook for yourself. So don't get the large dining plan. Get the regular dining plan and then cook for yourself once in a while in our space. It's available for students to use. Please take advantage of that. So if you're staying in the dormitory, just stick with the regular dining plan. Is it like regular is like 1 meal, medium 2 meal, and last 3 meals? What's the difference? It kind of works to the equivalent of 2.5 meals a day,
but it's not set by each day. So one day you could have 4 meals and one day you could have 1 meal. Like you kind of choose when you have them, but it kind of works out to like about 2.5 meals per day, the regular dining plan. And I suggest that because then I think maybe twice a week or 3 times a week, students can cook for themselves 1 meal. So it kind of works out well. ก่อนจะอันนี้นะคะก็คือจะเป็นแพลนหรือว่าเป็นที่เขาให้ดูว่าในแต่ละออปชันในแต่ละรูปแบบในการอยู่ของหอในอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีให้เลือกว่านักเรียนอยากที่จะทานอาหารมากน้อยแค่ไหนนะคะซึ่งของเขาเองก็จะแนะนำเป็น regular ก็พอนะคะเพื่อที่เราจะได้แบบทำอาหารเองได้ด้วยนะคะก็เผื่อแบบเราคิดถึงอาหารไทยอะไรอย่างงี้เนาะเราก็สามารถที่จะแบบทำอาหารเองด้วยในอาทิตย์หนึ่งแบบ1-2 วันนั่นเองนะคะแทนที่เราจะแบบว่าจ่ายไปเยอะเลยในเรื่องของ large dining หรือ medium dining นั่นเองอะค่ะ Okay, and the last slide I'll show is just where our campuses are. So this map here isn't even all of Toronto. It's a little more than half of Toronto, but you can see our North Campus in the left corner, which is quite close to the airport, which is our largest campus. If you go straight down, you'll see our Lakeshore Campus, which is right on the edge of Lake Ontario. There's a lovely beach there that you can swim at. For Thai people, I think it might be a little bit cold, but once you're in Canada for a bit, you'll feel comfortable in there. And then if you head to the other side, you'll see our downtown International Graduate School, which is located right in the heart of Toronto. ใช่อันนี้นะคะก็คือจะเป็นแผนที่ครึ่งหนึ่งของโตรอนโตไม่ใช่ทั้งหมดนะคะก็คืออันนี้คือเขาจะเป็นส่วนหนึ่งของโตรอนโตนั่นเองนะคะก็ทั้งหมดใน3แคมปัสอยู่ไหนบ้างนะคะก็เริ่มแรกจะเป็น North Campus อยู่ใกล้สนามบินค่ะข้างล่างของ North Campus จะเป็น Lakeshore Campus จะใกล้ทะเลนะคะซึ่งทะเลตรงเนี้ยทางแคลลัมก็แจ้งว่านักเรียนก็ไปว่ายน้ำกันได้นะคะแต่น้ำอาจจะค่อนข้างเย็นถ้าเกิดว่าเรามาแรกๆอาจจะแบบยังไม่ชินแต่หลังๆเขาก็จะว่ายน้ำกันได้ในน้ำเย็นๆแบบนี้นะคะแล้วก็ด้านขวามือจะเป็น IGS ที่เป็นแคมปัสที่อยู่ใจกลางเมืองโตรอนโตนั่นเองค่ะ Yeah, and it shows here the distance from downtown. So all 3 campuses are in the city of Toronto. The IGS is right in the heart, as I mentioned. The Lakeshore campus is about 30 minutes to downtown, and the North campus is about 45. ก่อนจะอันนี้นะคะก็คือเพิ่มเติมว่าทั้ง2แคมปัสทั้ง North Campus หรือ Lakeshore เนี่ย Lakeshore จะห่างกับในตัวดาวน์ทาวน์ประมาณ30 นาทีนะคะแต่ว่าถ้าเกิด North Campus ก็จะห่างกับดาวน์ทาวน์ประมาณ45 นาทีนั่นเองค่ะ Okay, and I will finish there. And if there's any questions, I'd be happy to answer. Perfect อันนี้นะคะก็คือเขาจะมีถามคำถามเพิ่มเติมแล้วนะคะสำหรับใครที่มีคำถามสามารถที่จะถามเปิดไมค์ถามกับแคลร์ได้เลยหรือว่าอยากที่จะพิมพ์นะคะแล้วก็ให้ปอแปลเป็นภาษาอังกฤษให้แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ At first I just wanna thank you first for Callum for joining us today. I know it's very late in Toronto time. It's no Let's see problem. if there's any questions coming up. Sure. I can start now by asking about like the class size, like how Sure. many usually for Humber, how are they any like what the size of the classroom? Sure. It actually is very different by program. So Right. there's some programs like music where the classes can be like 8 people. They're really small. And then some other classes are about 30. And then the largest classes are about 60. Most classes are not that big. So it could be anywhere between 8 to 60. And it depends on what kind of class it is. ก่อนใช่อันนี้นะคะก็คือเป็นคำถามเกี่ยวกับว่าขนาดของห้องค่ะว่าห้องนึงเนี่ยนักเรียนจะมีทั้งหมดกี่คนนะคะก็จะแล้วแต่โปรแกรมหรือแล้วแต่แบบสาขาให้เราเลือกอีกทีหนึ่งนะคะก็จะมีตั้งแต่8 คนสำหรับการเรียนมิวสิกหรือการเรียนทางด้านดนตรีนะคะหรือว่าจะเป็น10 คนบางคลาสนะคะหรืออาจจะมีสูงสุด60 คนก็มีแล้วแต่หรือว่าเราจะเรียนโปรแกรมไหนนั่นเองค่ะOkay, and is it possible if you can repeat what is the program that is a high competitive one? Sure. Health. So all health programs seem to be in the most demand. And I think that's because there's a lot of jobs for health programs and the jobs are really clear, right? So the health program, by far the hardest to get in, nursing. Nursing is the most popular. Humber has a 2-year nursing program. Humber has a 4-year nursing program. I think we still have the biggest nursing program in Canada. I'm not sure, but it's hard, very hard to get into that program. And this applies for all health programs. So that's for occupational therapy. This is for biotechnology.
This is for pharmacy technician. Humber also has a funeral program that's also hard to get in. We have personal support worker. All of these health programs are kind of the most popular programs that fill up the fastest. So that's where we're definitely seeing the most demand. But there's a few other areas that are in quite high demand as well. A lot of social work type programs. So Humber has social service worker and addictions and mental health. These programs are quite popular. Also, we see a lot of demand for 2-year postgraduate programs. So Humber has a global business program. Humber has a business insights and analytics program. And we also have an information technology, an IT program that are 2-year postgraduates. Those ones I find also have a tendency to fill up pretty fast. The other one, which is quite popular with Thai students that fills up fast, is early childhood education. right A lot of Thai students want to take care of little kids, and that fills up pretty fast too. perfect อันนี้นะคะก็คือเป็นคอร์สที่คอร์สที่เขาเรียกไงนะเหมือนเป็นคอร์สที่ค่อนข้างแข่งขันกันสูงนะคะก็จะมีในเรื่องของคอร์สสายสุขภาพก็จะมีพยาบาลนะคะพยาบาลหรือว่าไบโอเทคโนโลยีนะคะหรือว่าเป็นทางด้านยา support worker หรือว่า social service worker นะคะตรงนี้ก็จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับสายสุขภาพก็จะค่อนข้างแข่งขันกันสูงนะคะหรือว่าจะเป็นทางด้าน IT แล้วก็ ECE เด็กดูเด็กนั่นเองนะคะโอเคI have one questions regarding the diploma degree. One student is asking if the student already graduated from master degrees, what kind of like which transcript would you look at the grades for from master or bachelor degrees? Sure. It depends what program they want to do, but we usually recommend if a student did master's and bachelor degree, they send in both transcripts. So we need the transcripts from both and the graduation certificate from both. Basically for postgrad, for most programs, as long as the student passed their bachelor degree, they don't need a lot more than that to get in unless it's a competitive program. That being said, if they have a master's and they want an undergraduate program, then they definitely want to send in both transcripts because we do have to look at grades to get into undergraduate programs. So it's best to send in everything. We usually don't need to see grade 12 transcripts if a student already has a bachelor's and a postgrad. But if the bachelor's and postgrad did not have math and the program requires math, sometimes we still have to look at grade 12. Gotcha อันนี้นะคะก็คือมีนักเรียนถามว่าถ้าเกิดว่าจบปริญญาโทมาแล้วแต่ว่าอยากเรียนดิโพลมานะคะจะต้องยื่นผลการเรียนของตรีโทแล้วก็หรือเป็นการเรียนแบบไหนนะคะซึ่งทางเขาแนะนำว่าให้ยื่นทุกอันตรีโทเพราะว่าจะแล้วแต่แล้วแต่โปรแกรมอีกทีนึงนะคะว่าเขาจะดูตรงไหนนะคะแล้วก็แต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกเป็นดิโพลมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วถ้าเกิดเขาอยากดูเป็นคอร์สดูเป็นวิชาเลขถ้าปตรีปโทเราไม่ได้เรียนเลขเงี้ยค่ะเราจะต้องดูเกรดมัธยมม.6 เราเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ถ้าเป็นปตรีก็จะดูหมายถึงนะคะถ้าเป็นเรียนปตรีนะคะหรือว่าจะเรียนเป็น postgrad ที่เป็นอนุปริญญาโทนะคะก็สามารถที่จะเลือกทั้งปตรีหรือปโทให้เขาดูได้เลยเหมือนกันนะคะว่าอยากให้ทั้งหมดให้เขาได้เลยนั่นเองOkay. For like some of the students, they cannot find the grade 6 transcript. Is it possible to use the bachelor transcript instead? Yeah, for most cases. The only issue we ever come up with is usually if a program needs math. Yes. So that's programs like IT or engineering, we need a math grade. If the student had a math grade from their bachelor degree, we don't need to see grade 12. But if there's no math in the bachelor degree, then we need to see their grade 12. Like in like a math, when you say you meaning, is it like it has to be calculus, or what about if they study stats? Like are they in math or? As long as it says the word math. Oh, gotcha. Okay. Yeah, we're pretty open with Thailand about what kind of math it is because I've seen different math classes. Right. Yeah. As long as it says math, we generally take it as a math grade. Gotcha. Okay. อันนี้นะคะก็มีนักเรียนถามว่าถ้าเกิดว่าแบบม.6 อันเนี้ยเราไม่สามารถหาเกรดได้แล้วนะคะใช้ปตรีได้ไหมเนาะซึ่งอย่างที่เขานำแจ้งเลยว่าถ้าเกิดว่าเกรดเนี้ยค่ะคือดูว่าโปรแกรมของเราเนี่ยเขาใช้เกรดตัวไหนนะคะถ้าเกิดว่าเป็นโปรแกรมทางด้าน IT หรือว่าโปรแกรมทางด้าน
วิศวะนะคะที่เขาจะดูเรื่องเลขเนี่ยเราจะต้องมีเกรดเลขให้เขาเห็นนะคะซึ่งเลขหมายถึงอะไรเลขก็คือเป็นเกรดที่เขียนว่าแบบ math เลยนะคะก็อาจจะไม่ใช่ตัวที่มันแบบเจาะจงหรืออะไรเงี้ยต้องมีคำว่า math อันนั้นคือถึงที่เขาจะดูได้นั่นเองนะคะโอเค I know that some of the institution have like installments. The students can pay tuition fee. For Humber College, like what is the fees? Sure. For Thai students, we require a payment of 1 semester. So they don't pay by year, they pay by semester. Usually that's about $9,000 for most programs. Humber doesn't do a partial payment system, so it's $9,000, and usually about 2 weeks before they start their next semester, it's another $9,000. โอเคในเรื่องของการที่จ่ายค่าเรียนนะคะก็เขาจะจ่ายเป็นเทอมนะคะเขาจะไม่ได้จ่ายแบบทั้งหมดทีเดียวเลยนะคะก็จ่ายทุกเทอมก็คือจ่ายก่อน2อาทิตย์ก่อนเปิดเทอมนะคะก็จ่ายประมาณ 9,000 เหรียญต่อเทอมนั่นเองค่ะ If a student doesn't receive their visa, so they apply to Humber, they pay for Humber, but then their visa is rejected, we return all money except for $200. So there's a $200 processing fee, but we return the rest of the money. ก่อนใช่อันนี้นะคะก็คือในเรื่องของค่ามัดจำที่นั่งนะคะถ้าเกิดว่ามีการจ่ายมัดจำที่นั่งแล้วนะคะแต่ว่าวีซ่าไม่ผ่านสมมติเนาะอันนี้ของ Humber เนี่ยก็คืนให้หมดนะคะแต่ว่าหักในเรื่องของค่าเซอร์วิสค่าบริการนะคะ200 เหรียญนั่นเองค่ะ Okay, so would you say like there's are there any high amount of Thai students already in Humber or it's actually small amount right now? Yeah, I think across Canada, there's no huge amount of Thai students, right? The huge populations are from India or China or Korea or Nigeria, right? Like there's no huge Thai population. But last year, our Thai numbers increased by almost 1,000%. So, but it's because before we only had like 4, right? And then and then over the course of a year, it went up so fast. And I know our professors are loving our Thai students. So we're really happy about that. Yeah. โอเคอันนี้ก็คือถามเผื่อนะคะว่าถ้าเกิดว่านักเรียนเรียนที่ Humber เนี่ยคือเราจะเจอคนไทยมากน้อยแค่ไหนนะคะก็จริงๆแล้วคนไทยที่แคนาดาทั้งประเทศเลยค่ะคือเขาจะไม่ได้มีประชากรคนไทยเยอะขนาดนั้นนะคะประชากรที่ค่อนข้างเยอะที่เป็นนักเรียนต่างชาติก็จะเป็นทางด้านอินเดียทางด้านจีนนะคะหรือว่าทางด้านไนจีเรียนะคะหรือว่าจะเป็นเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นคนไทยยังไม่ได้เยอะมากนั่นเองค่ะ Alright, I think that's it. Well, thank you so much, Colin, for today, and Okay. thank you everyone for joining us. Alright, if anyone have any questions หรือถ้าใครมีคำถามนะคะสามารถหลังไมค์หรือว่าขอในเรื่องของสไลด์มาได้อีกทีนึงค่ะเดี๋ยวพอส่งไปให้นะคะก็ถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะไลน์ของเราจะเป็น @bcec_Thailand ค่ะขอบคุณมากค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ Thank you so much. Bye bye. Hey, Opal, thanks so much.